Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau ib tsoom phooj ywg txhua tus zoo siab hnub no kuv rov qab tau los ntsib nej sawv daws dua. Hnub no kuv yuav los muaj ib zaj dab neeg tham rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav nrog kuv mloog zaj dab neeg no thaum pib mus txog rau thaum kawg. Lub sij hawm thaum ntawd ces tseem muaj ib lub zos, lub zos ntawd tseem muaj pov thawj thiab Hmoob sib xyaw ntawd ces tseem mus ua teb nyob rau cheeb tsam lub roob ntawd lawv hu tias Khiav Nyav. Yog li ntawd khub niam txiv nkawd tseem mus pw teb. Lub caij nkawd mus pw teb ntawd yog lub caij tab tom cog nplej tag nrho, cov nplej tab tom tuaj dauv tiv qaib zom zaws. Yog li ntawd khub niam txiv ntawd nkawd thiaj li mus pw dob. Nkawd mus pw tau li ntawm ob peb hmos, ces muaj ib hmos, ces leej niam tseem hais rau leej txiv hais tias, Koj txiv, wb twb pw tau ob peb hmos no, zoo nkaus li txhuv tag lawm thiab ces koj pw hmo no rau kuv khiav mus ev ib qho txhuv tag kis kuv mam li tuaj. Yog li ntawd tus niam thiaj li npaj zoj zeeg los mus lawm ntag. Tus poj niam los li ntawm ib me chim, ces lub ntuj twb tsaus zuag lawm ntag lauj. Ua cas yawg tig loo ntsia rau tom ntug teb, ua cas zoo nkaus li tseem pom ib tug neeg tuaj lawm thiab ntag. Ces yawg tseem xav zoj hais tias, Thaum tuaj pw teb cheeb tsam no tsis muaj leej twg tuaj li na, ua cas twb lig tas no tseem muaj neeg tuaj txog tom ntug teb tau thiab. Yog li ntawd yawg tseem xav zoj hais tias, Tej zaum ntshe yog neeg mus yos hav zoov tej los ncaj los thov chaw pw as. Ces yawg rov qab khoov ntsis mus rauv taws lawm, twb tuaj ze zog lawm ntag lauj. Yawg mas rov qab ua zes muag mus ntsia khov kho, ua cas ho yog yawg poj niam rov qab tuaj. Ces yawg tseem xav zoj tias, Ua cas poj niam yuav tuaj sai tag mus no tsis pom ev dab tsi li thiab ne? Ub, tej zaum ntshe poj niam mus tsis tau txog poj niam rov qab tuaj as. Ces nyuam qhuav tham li no poob plaws xwb, ces tus poj niam twb tuaj ze ze, yawg pom khav khav lawm ntag lauj. Ces yawg tseem hais tias, Poj niam twb hais rau kuv hais tias tag kis mam tuaj, ces yuav txawv tag npaum no li ne. Kav liam sob cia kom nws tuaj seb yog muaj teeb meem dab tsi os. Ua cas tus poj niam tuaj txog ntua ntawm qhov rooj ces yawg tseem nug hais tias, Koj niam, koj twb hais tias tag kis koj mam tuaj no ces koj txawm sis rov qab tuaj lawm? Ces tus poj niam tseem teb rau yawg hais tias, Kuv twb mus txog tsev lawm, tiam sis kuv ntshai tsam koj tsis tau luag, ces kuv thiaj li rov qab tuaj thiab, tsam koj tsis tau luam yeeb haus no ces kuv thiaj yuav ib xoos luam yeeb tuaj rau koj tsam koj tau haus xwb, thiab kuv tuaj ua koj luag xwb tsam koj tsis tau luag. Tiam sis yawg mloog khav khav lub suab ua cas zoo nkaus hais ib nyuag txawv zog yawg poj niam lub. Ces yawg yog ib tug neeg txawj khawv koob heev. Yog li ntawd yawg nyuam qhuav txav zaum kiag ntawm ntug cub sab pem toj lawm ntag lauj. Ces tus poj niam nkag loo los zaum ntawm taw txaj. Ces tus poj niam tseem hais rau yawg hais tias, Koj txiv, zoo nkaus li tsam koj tsis tau luag thiab koj tsis tau luam yeeb haus no ces kuv tsis nco qab qhia koj lawm. Kuv nqa lawm xoos luam yeeb mus tsev lawm es kuv txog nrab ke ces kuv thiaj rov qab khiav khiav nqa tuaj rau koj xwb. Yog li ntawd, lig lig thiab koj tsis tau haus ces muab haus ib kab luam yeeb tso. Ces tus me poj niam thau loo hauv poj niam lub hnab tsho coj los nchov kiag tau ob kab luam yeeb, tseem cev kiag rau yawg haus lawm ntag lauj. Ces yawg xav zoj hais tias, Ua cas zaum no kuv poj niam yuav mus coj txawv tag npaum no, yeej tsis tau pom dua li, yog vim li cas tiag ne? Yawg ntshai heev, ces yawg xooj xaim heev lawm ces yawg thiaj li txhoov yawg ib qho khawv koob coj los mus saib ob tug luam yeeb ntawd seb puas yog luam yeeb tiag. Yawg txawm txhoov kiag ib zaj khawv koob tag nrho, yawg ua tib zoo ntsia khav khav, ua cas ob kab luam yeeb ntawd yog ob tug tog pas xwb. Ces yawg mam rhav rheev txog hais tias, Ub, zaum no tsis yog poj niam lawm lauj, nws yuav tsum yog dab phim nyuj vais lawm lauj. Rau qhov hauv ntiaj teb no dab phim nyuj vais thiaj li ua tau li no nkaus xwb. Yog li ntawd, yawg thiaj li txheev kiag ib zaj khawv koob los ntis yawg tag nrho. Ces yawg mam tig zoo ntsia tus me Poj niam khav khav, ua cas ntawm poj niam lub me hauv siab ua cas tseem cia li muaj ib tau plaub thiab lub hauv siab mas liab ploog xwb. Thaum yawg txhawm khawv koob los yawg thiaj mam pom tseeb hais tias tsis yog yawg poj niam, yog dab phim nyuj vais txias ua yawg poj niam los tham yawg xwb. Thiab tsis tas li ntawd, txias ua yawg poj niam los twb yuav muab yawg xyuas. Yog li ntawd, yawg thiaj li txheev kiag yawg zaj khawv koob tua tus dab phim nyuj vais lawm ntag. Yawg thiaj tseem tso kiag yawg ib khub me qav teb nkag ceev rau nram qab txag dhau plaws xwb tsis ua suab xyab dab tsi li thiab. Ces yawg thiaj xav zoj hais tias, Ub, zaum no tsis tau lawm na, tsis tau meem nyuaj luag zaum no kuv. Yawg thiaj txheev kiag yawg zaj khawv koob ua heev tshaj plaws, thoo los yawg khub nyuj ciab tawm plaws los. Yawg txheev kiag tsuag tsuag tag nrho, ces yawg tseem tso plhuav tuaj mus ces ya plho tuaj mus ces hnov lij ceev ceev, ntsia kiag thaum khub nyuj ciab lij ceev ceev ntawd ces tus poj niam cia li rhais rheev kiag ua ib tug txiv thais liab, tsis paub hais loj tiag tiag, phoom yawg lub qhov rooj vau tag nrho tawm plaws ces yawg tawm kiag ntawm qhov rooj saib ces tsis paub hais muab cov nplej ces qaug loo rau pog nram kwj ha, cuag npaum nkaus li lub pob zeb ntog toj lawm xwb. Yawg mus khav khav ces lub suab ntawd ntog ntog nrov ploj loo rau pog nram kwj ha, ntsiag txiaj lawm ib me chim zog. Yawg mloog khav khav ua cas cia li ntsiag txiaj tsis hnov ua suab sab dab tsi li lawm. Yog li ntawd yawg thiaj li txeev tau ib zaj khawv koob rau yawg rab phom caws rau ntawm qhov rooj. Yawg xav zoj hais tias zaum no tej zaum xyov puas yuav tuag na, tiam sis qhov tseeb tiag, kuv twb tua tau tus dab phim nyuj vais ntawd khiav lawm. Yog li ntawd yawg thiaj pw hmo ntawd kaj ntug tag kis poj niam tuaj txog, ces yawg mam hais kiag rau yawg poj niam hais tias, Ub, koj niam, nag hmo koj mus tsev lawm kuv ntsib teeb meem nyuaj rau kuv kawg. Yog li ntawd tus poj niam thiaj nug hais tias, Koj txiv, koj ntsib teeb meem yog dab tsi? Ces leej txiv tseem teb rau poj niam hais tias, Koj niam, tej teeb meem ntawm no ntsib yog teeb meem tsis zoo nkauj xwb, kav liam kuv tsis tham qhia rau koj. Wb dob nplej tag mus txog tsev kuv mam li qhia rau koj. Yog li ntawd kuv zaj dab neeg kuv tham ces tsuas muaj los xaus li no lawm xwb. Ib tsoom phooj ywg nrog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv zaj dab neeg kuv tham ces tsuas muaj los xaus li no lawm xwb. Muaj lus ua tsaug rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws. Peb mam sib ntsib dua lwm zaus. Nyob zoo.